On va se dispatcher doucement par salle. Dec'h oa bugale o furchal e salioù mirdi Pont-Aven. En o daouarn, un tamm paper hag a ro da welet ul lodenn deus un oberenn. Ha setu an eo o klask an daolenn a orin. N'eus nemet ar mor war ar paper. Met peselioù zo gantañ. Liesseurt eo ar mor gant al livourien modern, deus Monet da Simon. A-benn ar fin ar vodernelezh zo ur seurt dispac'h, ma peus c'hoant. Un dispac'h, ur mare, e-pad ar mare-se, an arzourien n'oa kavet frankiz eus reolennoù, reolennoù an arz klasik, ma peus c'hoant. Goude an diskouezadeg e teu ar vugale hag o zud d'un atalier. Klasket vo ganto tresañ doare al livourien modern gant livioù pastel. E-pad an diskouezadeg, ar vugale a oa oa mais amañ e vez implijet ur bern liv quoi. Hag ar mor zo pinvidik, pinvidik-tre, ha pas hepken gant ar pesked, ar mor zo pinvidik gant al liv ivez. Ha se zo un dra pouezus-tre ha dedennus-kenañ evit ar vugale. Dezho da c'houde da tresañ ur mor, ur mor bennak, mais mor ar vugale quoi. Ouais. E pep prantad vakañsoù 'vez aozet abadennoù evit ar vugale e mirdi Pont-Aven. Un atalier damheñvel vo dalc'het dimeurzh a zeu goude merenn ma'z oc'h dedennet kit en darempred gant skipailh ar mirdi. An diskouezadeg ar vodernelezh e Breizh 'vez dalc'het betek an 11 a viz Mezheven.